Glory to God, glory to God. 12 na kharnak a tongmi hna bawmtu. Hramthawk an tampi ka chim cang. Genesis tang 21 a hme 14 pakul ah. Ka zawn Hakai, Hagar kong ṭhiamṭhiam. Hagar cu Samuel a hrin khan Sarah nih khan a duh hna lo tikah Abraham kha ṭhawl hna ti a ṭhawl. Cu a ṭhawl hna cu Hagar cu Basar ramlak ah khan a vak lengmang ti. An ti kha a dih tikah ngakchiapa cu burbuk toi ah a chiah tak. Lamhla nawn in te a thih kha a fa kha ka hmuh ngam lo te lamhlat nawn in a cuan. Cu ahcun Pathian nih ngakchiapa a ṭah cu a run theih i vancung in Pathian vancungmi nih khan a run chawnh te kha. Vahnak a thei ti lo, kalnak a thei ti lo, a van an sang. Cu lio cun kan Pathian nih vancungmi kha pakhat Hagar bawm tu ah a vancungmi rak thlahpiak. Zei bantuk a tongmi dah si harnak a tongmi. Cucaah vancungmi hna hi zei tuah dah vawlei an rak rat? Harnak na ton tikah bawmh dingah accident kan accident kan ton tikah kan i khawl lo nak harnak tongmi bawmtu an ra ti hi a fiang. Genesis an 21 a hme 17 in 21. Atu Hagar san rak langhnak kha te tampi cung ka rel cang ka rak lan lai. Genesis dang an 19 a hme sawm a hme 15 16 karlak. Lot cu ai hnuai i Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak a ngeih caah mi nih khan amah le a nupi le a fanu pahnih hna le an kut in an hnuh hna i khualeng ah an chuahpi hna i cuka ah cun an kaltak hna ti. An khua kha duh an timh tikah a kangh hna tiah harnak an tonnak Lot te family kha vancungmi nih khan an rai an rak chuah hna ti. Cucaah harnak a tongmi hna bawmtu dingah kan Pathian hi vawlei rak kan thlahpiak. Daniel a ngan pathum a hme 28. Kahan Daniel nih zeitindah ti an Pathian Nebuchadnezzar nih khan Pathian a thangṭhatnak an Pathian hlei ah Pathian dang biaknak cun mit mei chung i paih hmanh a duh deuhmi a salle hna cu khamh awkah amah nih a vancungmi kha a run thlah te. Mengkhang hna i an lak i zei poi lo i ai chok a timi Nebuchadnezzar na hmuhmi khi te vancungmi an si tiah Nebuchadnezzar nih Pathian kha a thangṭhat te hi. Nebuchadnezzar answer and said, "Blessed be the Lord." An Pathian cu thangṭhat si ko seh ti. Cucaah vancungmi hi Pathian nih hi vawlei a rak thlah tik hna zeitikah nangmah le keimah harsatnak bawmtu ding a rak thlah hna. Daniel a ngan paruk a hme 22 ṭhiam. Chiandeih hna cu an kaa phih awkah ka Pathian nih a vancungmi kha a run thlah hna ti. Nebuchadnezzar sinah Daniel nih a lehmi kha. Cucaah sahrang hna kaa kha an rak phihpiaktu vancungmi an si. Harnak kan ton i a rak kan bawmtu hi vancungmi an si. Cucaah vancungmi hi zeicah dah an rat? Nangmah le keimah harnak a tongmi hna bawmh awkah. Matthai ngan pali a hme panga paruk. Vawlei ah khin vung zuang law Pathian nih a vancungmi kha nawl a pek lai i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke cu lung an ai khawng lai lo ti kha. Cucaah motor accident in harnak na tong, na vanlawng a tla, inn hna nih an cimh tak te kha hna pawl tikah cu ahcun nai khawnden khawh lonak ding hi vancungmi hi a rak kan bawmtu an si. Voikhat cu Malaysia ah khin kum nga deng ka rak um ve. Wire kan ṭuan. Hi kan wire ṭuannak kha ti an laknak zawn kha si le dot sarih hrawng dot riat hrawng a sangmi mah kha khan wire kai i wire lawng ti an chiahnak kha si le hlei nih a kulh le tikhin kan kai i cung kan kal. Mah cu kan wire cung cem kha wire hri kan hren. Mah khan hlei kainak khan mei kha kan tuah. Kha ni kha lakha kan chuah i ka zulhmi pa nih khan lakha ka va chuah lai le ṭuan lo rak ko rak ka din ti. I ka um khar i tuah ko ning ka ti i. Mah cu cun hlei ah cun keimah te lawng tlaih piak lo bakin electric cu keimah tein drill ka kap i. Cutuk a sangmi dot sarih bak cun ka grill ka kahmi cu ka van palak ka van hmeh khan electric nih a van nawn i ka grill nih a ka thawn i dot sarih dot riat cung bak cu ka hnulei bak kan hlei cun kai ngal ko. Mah cu kai ngalh bak ahcun electric hri cung i kan chiahmi bak cu ka vai tlaih i ka tang. A tang ka zoh cu. a san khawh ding hi. Cuticun keimah tein hlei ah ka kal i cuticun ka um ṭhan kha. Cucaah ka hin Satan nih Jesuh a timi zuang law vancungmi nan kut in cawi ko la ti. Cucaah kha bang hna kha vancungmi nih ka kut kha an rak ka tlaihpi i hri wire kha an ka tlaihpi tinak si cu. A fiang tuk. Kha cucaah Pathian nih vancungmi hi zei tuah ding ah rak thlah hna? Harnak a tongmi hna bawmh awkah. Vancungmi hna kong cawn ding ah thlacam thlen ding lawngte si ti. Pathian ka rian fial ti loin Fapa min in vancungmi kan thlah piak tiah kan Pathian hi kan nawl awk si hi. Kan Pathian hi rian fial awk si lo. Amah tu khal le vancungmi kan thlah piak hna dingah harnak kan tonnak kan bawmh khawhnak dingah kan thlacam hna hi kan thlen awk a si. Amen, amen, amen. Dang rak kal rih lai. Excuse me. Khoika dah ka phak? Hleithumnak thangṭhattu vancungmi ti annih hi vancungmi Pathian a biami an si lo, a thangṭhatmi an si. Hla in an thangṭhat Pathian ka ti. Thangṭhattu vancungmi biathlam an sawh, biathlam an panga mi 11 in 14 kan zoh ahcun ka hun zoh ṭhan i vancungmi a rel in rel cawk lo aw thawng kha ka theih. Fakpi in hla an sa. An thahmi tufa kha lianngannak le rumnak, fimnak, ṭhawnnak, upatnak, sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah aa tlak an ti. Mah an hlabia te. An hlabia hi a liannganmi, a rummi, a fimi, a ṭhawngmi, upat awk nai tlak tiah hla in an sa. Rel cawk lo vancungmi ti. Kha cucaah kan Laimi phungchimtu tampi nih khin kan thih hnuah vancung ah kan nih cu dong loin hla in Pathian kan thangṭhat lai an ti. Kei cu a fale hi Pathian thangṭhattu ding vancung in kan si ti lo ti fiang. Amah a thangṭhattu dingmi hna van ah hin vancung ralkapbu rel cawk lo hi kan Pathian nih ai chiah hna ti hi fiang. Zeicah Satan kong ah tampi ka chim cang. Satan an thlak hnuah hi minung hi a neih rih hna ti fiang. Nang le kei cu hi vawlei kan nun chan tu hin Pathian a thangṭhattu ding kan si. Music he hla in biak lawng a za lo. Tam tuk thangṭhatnak kong part 1 part 11 tiang ka chim kha. Cu thih hnu i Pathian thangṭhat a van tim la na nun lio ah an thangṭhat. Na thih hnu vancung ah a thangṭhattu ding a rel in rel cawk lo vancungmi nei hna ti fiang. Revelation 5 11 14 Luke ngan pahnih a hme pakuan 33 Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu a velchum in a ceu. Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i kan ratnak cu nan ca i thawngṭha he an si. Cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. Atu i a cung i Revelation 5 11 14 i rel cawk lo vancungmi hna hi Jesuh a rak chuah i Pathian kha hlan a rak thangṭhattu in anmah he an i tel ve tinak si. Cucaah ka zawn ah zeidah kan cawn duhmi? A hlan i kan rak theih tawnmi kan thawngṭha kha van thleng hna seh. Vancung ah he kan thi tlan lo, Pathian a thangṭhattu ding kan si lo hi. Vancung ah thangṭhattu group kan Pathian nih vancungmi hna a nei ti fiang. Nang le kei le kei kan rian cu hi vawlei kan nun chungah hin Pathian kan thangṭhattu hi kan rian a si. Hika hin and suddenly were what with the angel a multitude of the heavenly host praising God and saying, Glory to God, glory to God, glory to God tian ti hi. Atu ka phung ka chim i ka chim lengmang glory to God, glory to God ka ti lengmang kei cu ka zawn i hi ka hman. Hla ka ṭial hin Bible chung i bak ka lak kei. Pathian ka thangṭhat zong hin Bible chung i um ning tein kei Pathian ka thangṭhat. Ka biak, ka thangṭhat. Pathian a bia lawng ka bia lo, a thang zong ka thangṭhat. Pathian a bia lawng a bia a thangṭhat lomi kan tam tuk cu. Cucaah ka zawn ah thangṭhattu vancungmi hna kong sinah ka puan duhmi kan cawn duhmi cu thih hnu ah vancung ah Pathian thangṭhat i tim hlah, na nun chung in thangṭhat. Pathian fale na si na thih hnu vancung ah cun a fale na si i a family bantuk in nan um. Pathian thangṭhat len i dir peng ding na si lo. A vancungmi hna na in hna ti ka fiang. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Amen, amen.